ndipo tu deputy wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino wafika ndipo ukudutsa pano pa Kamphulu pasonkhana khwimbi la wanthu amene akhala akudikirira mtsogoleri wa dziko linoyu kuyambira mawa amangosatira zonse mmene zimayendera koma malinga ndi kunja mmene kulili mtsogoleri wa dziko lino wangokweza manja kudutsa pano pa Kamphulu Trading Center ulendo wopita kwa Asante kumeneko ndi kumene kuli malo omaliza kumene mtsogoleri wa dziko lino acheze ndi anthu mboma lino la Kasungu. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino akafika kumeneko kwa Asante titsatira zonse bwino lomwe kudzera pompano pa wireless Radio 1 komanso pa wireless yakanema MBC TV 1. Ndiyetu pakali pano mmene mtsogoleri wa dziko lino akupita kumeneko kwa Asante, ife kuno kulutsa kwathu tilekezere pamenepa, ndipo ine Raymond Katayika tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre zikomo. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyu. Dzina langa ndine Lazaro, president wanu. Zochoyenera kumalo omwe boma lima watumikirako monga kukhala ndi maphunziro abwino. Ndili wodzipereka kukhala driver wanu kuti ndipititse chitukuko chanu patsogolo.